guys, welcome back to my channel. So di video kali ini sorry kalau gelap. Sorry kalau gelap sambung maksudnya ya. Sorry kalau suara aku kekecilan dan abaikan suara TV yang di sana. Di video kali ini aku kasih tahu kalian cara ngebuat slime. Slime mudah banget jawaban. Ini pakai apa sih? Busa gitu, sisa apa gitu dan minyak kayu putih, bukan minyak kaya, ya, minyak kayu putih yang buat dia. Itu cepat dong, takut. Belum sibuk, sebentar lagi jadi. Masa bentar? Udah naruh ini kayak ada kita di ruang tamu. Nah sudah mau jadi guys, sampai kayak gini ya, sampai kayak gini maksudnya kayak nasi. Saya kira tadi nasi itu ya. Masa itu jadi slime sih kayak kok aneh ya. Terus ini pakai tangan. Tadi kita coba-coba. Ini kayak apa gitu ya? Iya. Simpan aduk. Sudah jatuh. Nanti jadi tuh. Sebenarnya ini belum jadi ya guys, cuman dianya aja yang nggak mau kocok apa sih, putar-putar gitu. Iya hilangin gitu. 8 lagi. Ini udah jadi dia guys, tinggal kita aduk sampai merah tuh, sampai nggak lengket. Iya. Oke. Kita skip dulu sebentar biar nggak. Jangan skip. Sini dong, saya juga mau mainin. Sudah jadi dia. Sudah jadi. Udah suruh skip dia udah jadi. Ini dia. Kita buat bisa bersihkan loh. Tuh minyak kayak balon-balon gitu ya guys. Sebagian udah tahu kali. Ini teksturnya enak. Udah kan? Jadi jangan lupa di like, share, komen di bawah kita harus buat video apa, dan berlangganan atau subscribe. Kalian klik tombol merahnya ya, ada di bawah. Bye bye. Kembali lagi sama dadah.